Hari ini, Paman bercincin hitam kedatangan iPhone 15 dengan kondisi mengenaskan. LCD dan backdoor sangat tidak enak untuk dipandang kedua mata. Dengan keahlian yang didapatkan dari sebuah gunung, Paman bercincin hitam dapat menyelesaikannya dengan beberapa jam saja. Tentu keahlian ini dia dapatkan dari latihan yang ketat dan kedisiplinan yang ekstrim. Karena tampil di meja servis 1 jam, hasil latihan 10 tahun. Satu persatu komponen sudah Paman bercincin hitam masukkan ke dalam housing yang baru. Dengan teliti kembali dicermati apakah ada yang kurang atau tidak. Setelah dipastikan semuanya baik dan benar, kini bisa dilihat hasil karya dari Paman bercincin hitam.